Kuv muaj ib tug phooj ywg uas los laus lawm, nws lub npe hu ua Kim Sin Ho. Nyob rau lub sij hawm thaum uas nws tseem hluas ntawd mas nws tus poj niam tau tuag. Yog li ntawd nws thiaj li coj nws tus poj niam mus faus. Dhau los tau tsib hnub tom qab nws thiaj li coj nws cov me nyuam mus saib lawv leej niam lub ntxa. Nyob rau peb teb chaws Kaus Lim mas lawv faus tuag mas lawv faus lub ntxa kheej kheej siab siab, tsis yog lub ntxa qis qis. Lub sij hawm ntawd ntuj los nag hlob heev, yog li ntawd ua rau lub ntxa tawg pleb. Ces cov me nyuam thiaj li mus hlib lub qhov ntxa thiab hais tias, Txiv, cia li dawj lub ntxa tam sim no, kuv niam tab tom ua pa. Tab sis tseeb tiag tsis yog li ntawd, rau qhov ntuj los nag ces cov ntxa uas nyuam qhuav faus tshiab no nws yuav tsum tawg pleb. Tseeb tiag ces lawv niam yeej tuag lawm tiag tiag li. Thaum nws pom cov me nyuam ua li ntawd mob nws lub siab kawg nkaus li, nws thiaj li coj cov me nyuam los tsev. Ces nws thiaj li muab nyiaj rau cov me nyuam thiab hais kom lawv mus yuav cookie noj. Thaum ntawd nws thiaj li zaum thiab nws hnyav siab kawg nkaus li, vim yog nws cov me nyuam nco leej niam heev, nws thiaj li quaj heev. Yog li ntawd nws thiaj li muab Vajtswv txoj lus los nyeem. Lub sij hawm thaum nws tab tom nyeem Vajtswv txoj lus ntawd nws hnov zoo li muaj ib tug neeg los tom nws qub qab los, thiab nws hnov zoo li muaj ib rab ntaj loj loj nkaug tshab plaws mus rau hauv nws lub plawv, ces nws cia li ntog kiag tam sim ntawd, ua rau nws lub plawv nres, ces nws thiaj li tuag lawm. Yog li ntawd lawv thiaj li hu xov tooj tuaj rau kuv lub sij hawm thaum uas kuv tseem tab tom nyob rau hauv chaw ua hauj lwm, rau qhov nyob rau tiam ntawd tseem tsis tau muaj Facebook thiab tsis tau muaj internet. Lawv thiaj li hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias Kim Sin Ho tau tag lub neej txoj sia lawm, kom peb cia li mus ua kev cai rau nws lub ntees. Yog li ntawd kws tshuaj thiaj li ua ib daim ntawv qhia hais tias nws tuag lawm vim yog nws lub plawv tawg. Yog li ntawd kuv tus kheej nrog rau cov qhab nab kas mab kas uas ua hauj lwm ua ke, peb thiaj li npaj yuav pib ua nws lub ntees. Kuv thiaj li txeeb tsa ob peb leeg ua hauj lwm thiab muab nyiaj kom lawv mus ua nws lub ntees. Yog li ntawd lub sij hawm thaum uas lawv mus txog, lawv thiaj li muab nws lub cev ntxuav thiab kho khaub ncaws rau nws hnav, thiab ua ntej uas lawv yuav muab Kim Sin Ho lub cev tso rau hauv hleb, lawv tab tom hu nkauj uas yog zaj nkauj kawg nkaus. Nyob rau tam sim ntawd kiag xwb ua rau Kim Sin Ho cia li sawv tsees los, ces tag nrho cov xib hwb ua Vajtswv tej dej num cia li sib tw khiav mus rau nraum zoov. Lawv poob siab thiab ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd Kim Sin Ho tus uas zaum ntawm lub hleb ib sab thiaj li co tes kom lawv cia li los cuag nws. Lawv ntshai kawg nkaus li, lawv ib leeg txhob ib leeg hais tias cia koj mus ua ntej. Thaum ntawd mas lawv ntshai kawg nkaus li vim lawv xav hais tias ntshe yog dab. Yog li ntawd lawv thiaj li maj mam sib tuav tes, maj mam sib tuav tes mus ua ke rau ntawm Kim Sin Ho. Thaum lawv mus txog lawm lawv thiaj li mus kov Kim Sin Ho, lawv thiaj li paub hais tias nws yeej tseem muaj sia tiag. Thaum ntawd Kim Sin Ho nws chim kawg li, nws thiaj li hais rau lawv hais tias, Kuv twb tsis tau tuag, ua li cas nej txawm sim yuav muab kuv faus no? Ua si thiab los? Rau qhov koj yeej tuag lawm tiag tiag li. Txawm yog kws tshuaj lawv twb yeej ua ntaub ntawv tawm lawm hais tias koj tuag vim yog koj lub plawv tawg. Kim Sin Ho nws thiaj li hais txog lub neej tom qab txoj kev tuag rau kuv mloog, vim kuv yog nws tus thawj coj, ho dua li lwm tus nws yeej tsis tau hais rau lawv hlo li. Nws hais rau kuv hais tias lub sij hawm thaum uas nws hnov zoo li muaj ib rab ntaj chob tom nws nraub qaum tuaj raug rau nws lub plawv es nws ntog ntawd es nws cia li vau rau hauv av ntawd mas nws pom muaj peb lub hnub qub poob saum ntuj los. Tab sis thaum peb lub hnub qub ntawd poob los txog rau ntawm nws, ua cas ho yog peb tug tim tswv ceeb tsheej. Ces peb tug tim tswv ntawd thiaj li hais rau nws hais tias txog sij hawm lawm, peb cia li mus tsev. Yog li ntawd ob tug tim tswv ceeb tsheej ib tug tuav nws ib sab tes, ho ib tug yog tus ua ntej coj hauv kev. Lub sij hawm uas lawv tab tom sawv kev mus ntawd Kim Sin Ho ntsia ntawm ib sab ua cas pom nws tus kheej pw xyab luas hauv av. Nws thiaj li hais rau cov tim tswv ntawd hais tias, Ntawd yog kuv los sav, vim li cas kuv ho pw rau ntawd? Ces cov tim tswv thiaj li hais tias, Ntawd tsuas yog koj daim tawv xwb, koj twb nyob hauv daim tawv ntawd los ntev lawm, yog li ntawd lub sij hawm no tsis txhob xav ntau, peb cia li mus. Ces cov tim tswv ceeb tsheej ntawd hais tias, Lawv tuaj puag pem sab qaum teb tuaj. Cov tim tswv hais tias nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no tsuas muaj tib txoj kev xwb nyob rau sab qaum teb uas yog txoj kev super highway ceev tshaj xov laim mus rau saum ntuj ceeb tsheej lawm. Yog li ntawd peb tug tim tswv ceeb tsheej ntawd thiaj li coj Kim Sin Ho mus rau sab qaum teb. Thaum lawv mus txog pem lawv thiaj li mus caij lub super highway pem ceev cuag li xov laim mus rau saum ntuj ceeb tsheej lawm. Txog thaum kawg lawv thiaj li mus txog rau ib lub ntuj uas loj kawg nkaus li. Nyob rau lub ntuj ntawd yeej ci ntsa iab thoob plaws txhua qhov txhia chaw li, thiab txhua yam zoo nkauj kawg nkaus li. Ces txog thaum kawg lawv thiaj li mus txog rau lub nroog ceeb tsheej uas zoo nkauj kawg nkaus li. Ces lub qhov rooj ntuj ceeb tsheej cia li qhib plho rau lawv. Ces Kim Sin Ho pom Tswv Yexus nyob rau ntawm lub qhov rooj ntawd, pom cov tim tswv ceeb tsheej ya nplawg ntia thiab cov ntseeg txhua tug lawv qw hais tias, Haleluyas, zoo siab txais tos koj. Ces nws thiaj li taug kev mus me ntsis. Tom qab ntawd nws pom vaj ntxwv Daviv, nws thiaj li hais tias, Hov, koj yog vaj ntxwv Daviv los sav? Tom qab ntawd me ntsis xwb nws ntsib Xatefanaus, nws thiaj li hais tias, Au, koj raug lawv xuas pob zeb ntaus thiab tuag yam txom nyem kawg nkaus li los sav? Xatefanaus thiaj li teb rau nws hais tias, Tsis yog li koj hais. Nyob rau lub sij hawm ntawd Tswv Yexus tab tom ntsia ntsoov kuv, thiab kuv muaj kev kaj siab puv npho rau hauv Tswv Yexus. Kuv twb tsis hnov qhov lawv xuas pob zeb ntaus kuv li. Muaj ib tug dej ntws tau ntshiab si yam zoo nkauj kawg nkaus li, thiab nyob rau ntawm tus dej ntawd ob sab puav leej muaj tej txiv hmab txiv ntoo txhua yam huv tib si. Tej txiv hmab txiv ntoo ntawd los kuj siav tau zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Cov ntseeg thiab cov tim tswv ceeb tsheej zaum ua ke sib tham hauv tej qab ntoo ntawd, thiab lawv kuj cev tes mus de tej txiv hmab txiv ntoo ntawd los noj. Thaum lawv noj tej txiv hmab txiv ntoo ntawd rau hauv lawv lub